tia tukwane ebintu ebiga byonsi kwa pamoja. Yes. Abantu bamanyenga tali ase eng'encho y'abarai nase eng'encho y'abakikura. Abakikura boka abanyene bamanyana naki omonto oyo iga onkoreire eke neke neke noyo tarankorere eke bono nochotere matiang'i kama toli performer. Yes. Tia abana inji bakobeka sobwenete kobera lakini bali bago perform barabutiga batera matiang'i naende bakonya gukwana n'abana inji babo baitiwe egente kegio kubogoligwa n'omonto kirigo chikiaba gento kiage kogera bono otaite gotung'aina naende ati ase eng'encho matiang'i naro on the race ngabono naye nomubwateti ase eng'encho okomobwatete gwakere chikora teri gochiaba bia iko koreng'ana muna igo abarai mbaro bakwebachira matiang'i umaete bono gusisa iye bagoteba ng'a matiang'i igo gotoka omorengo matiang'i nabo oranyore gwaetire ke style eywo ase eng'encho ng'a nore igo nabo okweguchikora noe torakora kende yonsi mbakebe enkong'u sahi gekogera tari chingaki chiri chia kare abantu bare koba brainwash ng'a etogwaka one liner oniga bakabarigereria track record ayo performer ikigwatokoreire so bamana gogwakera kingoteberia abantu abaiga abarayide mu MCA omujumbe omugavana so ng'asi ayo ora affiliated na matiang'i kore ebintu bire bia abana inji bago bagochore back.